Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. De dónde sos? Moõgua nde, moõgua nde. Ya comiste comida paraguaya? He'úma piko tembi'u Paraguái? He'úma piko tembi'u Paraguái? Qué comerás más tarde? Mba'e rekarúta ág̃ave? Mba'e rekarúta ág̃ave? Yo soy de Itapúa. Che ha'e Itapúagua. Che ha'e Itapúagua. Yo no soy de Paraguay. Che ndaha'éi Paraguaygua. Che ndaha'éi Paraguaygua. Me gusta vivir en Paraguay. Che avy'a Paraguáipe. Che avy'a Paraguáipe. Aguyjépe ndéve che avy'aiterei ambo'ehaguére guarani. Jajehecha peve.